Chwng jealousy wngnai, chwng ego wngnai, ego gwnang borok rok. Borokni bwkha bisingo tamo ba nwng borok rok bai kokbo sanani muchungo, but nwng kokbo sai maya because nini ego amtwi position bwkhao kaisa mane santi peace create wngya ta. So chwng jokhon o jinis rokno yakar kha hwnkhe, o negativity, toxicity borok rokno swrwngyawi nijini bwkhani kok khwnakha hwnkhe, nijini kaham jinis rokno, kaham side rokno chwng jodi nainani try khlaikha hwnkhe, actually chini borok rokni bisingo kaham side bo tongo, hamya side bo tongo, okay? So chwng jokhon hamya side ni dige chwng jokhon bisi influence wngkha hwnkhe chwng oshanti o jekhai phano se tongnai, abo long term o nono santi rwnai. Chwng jokhon chini bwkha bisingni je kaham jinis rokno nainani try khlaikha hwnkhe, naikha hwnkhe, je mane day by day nijano jodi change khlainani try khlaikha hwnkhe, kaham jinis rok bai, positive jinis rok bai chwng nijano influence khlainani try khlaikha hwnkhe, chini bisingo jokhon positive jinis rok, kaham jinis rok hamnai, obo chwng life o onek sukun manai, onek.